Къардашларым, бугюн 9-нчу февральдагъы 20-нчы февраль болгъунча гьажгъа барагъанлар акъчаланы беригиз деп бизге шулай билдирив этген. Ондан сонг узатамы, узатмаймы, иншаллагь, узатар деп умут этербиз. Узатмай къойса, шу вакъти бираз маънасыз гележек. Гьажгъа барма деп бирден язылгъанлар, оплата этмегенлер, шуну заманында гьажгъа оплата этигиз, биринчиси. Экинчиси, шугъар байлавлу шулай бир билдирив этемен. Гьали российский закон булан, къардашларым, 10 000 манат акъча штрафы бар буса гишини, 10 000-ден уьстде бар буса, судебный приставлагъа да етишген буса шу иши, судебный решение булан олар шуну газгъа, токгъа яда палан затгъа, алиментге, бу затгъа шулай борчу бар деп, эгер де шолай решениясы бар буса гишиге чыкъгъан, шо адамны за границагъа чыкъма къоймай. В том числе гьажгъа да чыкъма къоймай. Гьали шону уьстюне, шо саялы шоланы тергеме тарыкъ, шоланы заманында тёлеме тарыкъ. Олар тёленип, шо штрафлар, эгер де судебный приставланы затындан, списогундан таймагъан буса да, чыкъма къоймай. Ону буса бир-бирде шо списокдан тайдырмакъ учун тёленгенден сонг 40 гюнлер гетип къала аралыкъда. Биринчиси, шолай штрафлар чыкъмай, етишмей къалмакъ яхшы, заманында тёлеп. Экинчиси, вдруг шолай заты бар буса адамны, шоланы заманында шунча акъчаланы да тёлеп, ёлуна гьакъ болуп къалмасын деп, шоланы заманында тёлемек яхшы. Гьали энни бу Къойчакъайдан къалгъан Жабрайыл деген улан бар, шунда гаишник болуп ишлейген, сиз де таныйсыз, биз де таныйбыз. Шо улан айта геле, Гьюсейн-гьажи, 10 000 манат штрафы бар адамланы руководстводан гелгенни машинлерин тутуп, изымать этип, ичине салмакъ деп айтып, пока шо штрафны тёлегинче. Шо машинни сиз билесиз, алса, ичине салса, аз-маз арбан къутулмай, шолай штрафлары бар адамланы любой заман шу ерде постда буса да, башгъа ерде буса да токътатып, сверка этип, агьа, красный чыракъ, мунуку занг этип тутса, токътатса, машинни алса, последствиялар кёп бола, шолай 10 000 манат арбандан къутулмай. Шо саялы шулай тилевю бар эди, шо Жабрайылны да айтсагъыз ярамаймы, шуну теренге гиргинче адамлар тёлеп къойса, оьзлеге де тынч, бизге де тынч деп. Сонг да шу яшлагъа берип къояйыкъ, кёбюсю адам къарай бизге, яшлагъа берип къояйыкъ, машинлени правалары да ёкъ. Яшлар да шону булан баягъы опытный болмай, уллулар йимик, шону да бермесин гьали, шо дин ягъындан да ярамай гетди, къардашларым, шогъар тергев этигиз, агьамият беригиз, гишиге зарал этгинче, оьзюгюзге де зарал этме ярамас, гишиге де зарал этме ярамас. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гел, къардашым, гел. Шу ерге олтур, гел. Гьажи ёлдашым. Гел, шу ерге олтур, къала, гел. Гел, шу биринчи рядгъа гел, биринчи сапгъа гел. Шунда олтур, къайдам, шунда олтур. Шунда олтур. Савап да кёп. Аллагь рази болсун. Яни, шулай бир билдирив этейим. Билдирив байлавлу, къардашларым, озокъда, Шабан ай булан. Шабан айны аввалы болажакъ шу гелеген къаттыгюн, 11-нчи февральда. Гьали болгъунчагъа шу зувап айланы, ай, Ашгьурул Гьурумну, Ражаб ай Ашгьурул Гьурумну ичине гире эди, оьзюню ичинде ораза тутмакъ суннат болгъан. Гьалиден сонг Шабан айда да ораза тутмакъ суннат. Тек Шабан айны оразасын сиз билесиз, къардашларым, Шабан айны оразасы Шабан ай деп ният этмеге тарыкъ. А муну башсыз-бавсуз йиберип къойсанг, ниятын да тюзетмейли, я о, я бу болмайгъан кюйде болуп къалмасын. Шо саялы мен билемен, тутуш ораза тутуп турагъанлар да бар, зувап оразаланы да, тёлевлени тёлеп турагъанлар да бар. Шолай адамлар, къардашларым, тергев этерсиз, биринчи гюню болажакъ Шабан айны 11-нчи февраль. Демек, шу гелеген къаттыгюн. Дагъы шуну булан байлавлу бир дагъы шулай айтма сюегеним бар, къардашларым. Адамлар ният этеген заманда бек хантав болуп къала. Ният этеген заманда. Кёбюсю, гьали шариатда муна шулай, шулай токъташдыра ниятны. Сюйсе зувап ораза болсун, сюйсе борч ораза болсун. Хас окъда борч оразагъа, зувап оразагъа эртен намаздан сонг этип къойсанг да ярай, гьатта бизин мазгьабда да ашамагъан бусанг. Амма борч оразагъа яда тёлев оразагъа, къардашларым, булай бусурманлар болмайбыз. Оразагъа ният этеген заманда гечени ичинде этме тарыкъ, гече вакъти этме тарыкъ. Гече вакъти деп шариат булан санала маркача намаздан уруп, эртен намаз болгъунча шу вакъти этилеген ният. Муна шу маркача намаздан уруп, намаз чакъырып, эртен намаз болгъунчагъа этилеген ниятгъа айта гече этилди ният деп. Шолай гечени не вакътисинде, любой заманында сен оразагъа ният эте болсанг, тангалагъа деп ният этме тарыкъ. Мен ният этдим тангала ораза тутмагъа деп. Ай, то есть, маркача намаздан сонг, гьали тангалагъа ният этме сюесен. Шабан айгъа. Мен ният этдим тангала Аллагь лиллагь учун Шабан айны оразасын тутмагъа деп ният этесен. Сен, мисал, башгъа случай, гече 12-де турдунг, гече 12-де турдунг. Нечик ният этесен? Всё равно тангалагъа деп ният этесен. Олай да турмадынг. Эртен ярым сагьат алда тургъансан, шагьардан ашадынг, 5 минутунг къалып тура эртен болмагъа. Нечик ният этесен? Тангалагъа деп ният этесен. Кёбюсю адамлар бар, магъа сорайгъан, гелеген соравлагъа гёре, гече 12-ден сонг, агьа, тангала болмай, бугюн ният этип къоягъан. Бу, мен ният этдим бугюн ораза тутмагъа деп айта. Бугюн гьали де гелмеген. Бугюн геле, эртен намаз чакъырып, бугюн. Эртен намаз чакъырма башлагъан заманда гюн гирди. Бу гирмеген гюнге сен ният этип болмайсан. Тангалагъа деп этме тарыкъсан ният. Гьали о календаргъа сиз къарасагъыз, гече 12-ден сонг, 12:00-ден сонг башгъа цифра да чыгъа, тангалагъы гюн башлана орусча. Бусурманча тартма олай тюгюл, къардашлар. Бусурманча гечеси алды булан юрюй, мисал учун, жума гюн бугюн, жума гечеси къачан эди? Гьали бу гечеми, тюнегюн эди. Тюнегюн эди. Тюнегюн маркачадан уруп, эртен намаз болгъунча жума гече эди. Шо аралыкъда ният этеген адам бугюн ораза тутмагъа деп. Шабан ай болсун, Рамазан ай болсун, башгъа болсун, шо ният эте, мен ният этдим тангала ораза тутмагъа деп. Тангала, бугюн деп айтмай, 12-де, гече 12 болса да, 2 болса да, гьатта 4 болса да, эртен намаз болма аз къалгъан заман болса да. Шолай этме ярамай ният. Тангалагъа деп этмеге тарыкъ. Шогъар тергев этейик, къардашлар. Дагъы бириси, билдирювлени бираз артда этермен, къардашларым. Шу Шабан айны оразасын тутмакъ суннат, биз эсгердик, къардашларым, о саялы булагъа зувап айлар деп эсгерилген артындан гелегенге, гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден биз англайбыз, Рамазан ай лап толтуруп, лап борч этип, Аллагьу Таала бизге сыйлап берген айдыр, оьзюню оразасын тутмагъа борч этген. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден англайбыз, алимлени сёзлеринден англайбыз. وقال الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله, бу гьанбали мазгьабны имамы Ражаб айта, ал-имам ибн Ражаб: وأما صيام النبي صلى الله عليه وسلم من أشهر السنة فكان يصوم من شعبان ما لا يصوم من غيره من الشهور. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьнге айларда тутмайгъан оразаны кёп тута эди деп айта Шабан айны ичинде. Башгъа айлардан эсе айры тергев де, артыкъ кёп тергев де бере эди ва оразаны да кёп тута эди деп айта Шабан айны ичинде. وعن أبي سلمة, Абу Саламат айта: قال سألت عائشة رضي الله عنها. Мен сорадым дей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьягьлюсю Айшатгъа. Айшатгъа неге сорай? Неге тюгюл Айшат радияллагьу ангьа жагьил де болгъан, арив эсли де болгъан, дагъы къырыйында тургъан Пайхаммар алайгьиссаламны аш исетип береген адам, аш онгарагъан адам, гьар даим къырыйында турагъан адам билмейми Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къачан ораза тутагъанны, къачан йиберегенни? Пайхаммар алайгьиссаламны оразасыны гьакъындан сорадым деп айта. فقالت: كان يصوم حتى نقول قد صام ويفطر حتى نقول قد أفطر. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оразаны тута эди деп айта. Гьатта кёп тута эди деп айта. Къуру тутуп тура гьали деп айтып берип, шулай ойлашар гьалгъа етишгинчеге биз деп айта. Бир-бирде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оразаны йибере эди деп айта, суннат оразаны. Суннат тюгюл заманларында йибере эди деп айта. Неге тюгюл, Аллагь борч этмеген. Гьатта, вай, бир гесек бола гьали Пайхаммар алайгьиссалам оразаны тутмагъанын деп айтып берип, шулай ойлашар гьалгъа етишгинчеге йибере эди деп айта. ولم أره صائما من شهر قط أكثر من صيامه من شعبان. Бир де мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ораза тута туруп, шу Шабан айда йимик суннат оразаланы кёп тутуп гёрмедим деп айта. Озокъда, Рамазан айны тутуш тута болгъан. Оьнге суннат оразалар булан тенглешдирген заманда шу Шабан айгъа йимик бек тергев этип, Шабан айны оразасын кёп тутагъанда йимик башгъа айланы тутуп гёрмедим деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: كان يصوم شعبان كله، كان يصوم شعبان إلا قليلا. Шу азгинасын къоюп тюгюл эсе, Шабан айны бола толу тутуп къойду гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп айтып, айтар чакъы да кёп тута эди деп айта Шабан айны оразасын. О саялы, къардашларым, бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген суннатдыр шу Шабан айны оразасын тутмакълыгъы. Гьадислер булан токъташгъан, оьзюню тутса, бизге савап болагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бугъар гёре оьзюню айтагъан гьадислери бар. Усама бин Зайдден гелеген: قال: قلت: يا رسول الله، رأيتك تصوم من شعبان صوما لا تصومه في شهر من الشهور إلا في رمضان. Я Расулаллагь, бир керен айтдым деп айта Усама бин Зайд деген асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Мен сени гёремен, гьей Аллагьны элчиси, шу Шабан айны ичинде сен бек кёп ораза тутасан, алай кюйде кёп ораза тутасан, оьнге айланы ичинде мен сени булай кёп ораза тута туруп гёрмеймен деп айтып айтды. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта магъа: ذلك شهر يغفل عنه الناس بين رجب ورمضان وترفع فيه أعمال الناس فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Ол Шабан ай алай айдыр, оьзюнден инсанлар хантав болагъан, оьзюню даражасындан, къазанма болагъан савабындан инсанлар хантав болагъан айдыр деп айтды дей. Оьзю де Ражаб айны да ва Рамазан айны да арасында ерлешген айдыр. Аллагьу Таала шолай яратгъан айдыр. Оьзю де алай айдыр, оьзюню ичинде инсанланы яхшы амаллары артагъан, гётерилеген. Мен сюемен мени яхшы амалларым Аллагь ягъына гётерилгенни, мен ораза тутгъан гьалда деп айтып айтды. О саялы кёп тутаман шу Шабан айны оразасын деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берди деп айта Усама бин Зайд деген асгьабасы. Гертиден де, герти, къардашларым, зувап айлар башланды деп айтып берип, биз башында зувап айланы огъар гертиден де бек тергев этебиз. Хасокъда бу Ражаб айда. Баягъы тутдукъ, тутдукъ бираз, агьа, Шабан ай гелди. Шабан айда туврадан-тувра гьадислер булан токъташгъан ораза тутмакълыкъ. Бираз инсан йиберме башлай, бош къойма башлай. Бир мисал, бир мисал. Зувап айны башында, Ражаб айны башында уллу гече къачандыр деп сорайгъан адамдан кёп зат болмай. Экинчи айда буса, экинчи айда буса, Ражаб ай битип, Шабан айгъа чыгъагъан гече буса, бирев де сорамай. Шулай билип бир тутуш оразаны тутмакъ учун сорайгъан адам болса тюгюл эсе, нагагь адам да сорамай. Буланы заманында о да тюгюл уллу гече. Ражаб айны башындагъы да тюгюл уллу гече. Гьакъыкъатда алгъан заманда. Бу Шабан айны башындагъы уллу гече де тюгюл. Булай къабурлагъа барар йимик, яда буса китапларда эсгерген уллу гече тюгюл. Адамлар тутуп юрюмеге, уьйлери адатланып юрюйген гече болса тюгюл эсе, гьакъыкъатдагъы уллу гечелердир. Тангала Къурбан байрам гюн деген уллу гечедир. Тангала Къурбан байрам гюн деген уллу гечедир. Тангала Ораза байрам гюн деген уллу гечедир. Дурмуса да, булагъа да адамлар тергев эте чи, амма бугъар тергев этмей. Бу Шабан айныкинден хантав болуп къала. А сыйлылыкъда буса, къардашларым, булар бир де артда къалмайдыр, озса тюгюл эсе, тем более оьзюню Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да тута гелген. Шолай бир загьид адам болгъан, оьзю къурдашы гечинген заманда буну онгарып, нетип, хыйлы заманлар уьстюне бармай туруп, заман да гетип артда, я, шу къурдашыма да сагъындым, бир зиярат этейим гьали, дуалар этейим гьали шогъар деп айтып берип, баргъан заманда шо гечесинде бир арив, яхшы бир гёрермен деп турагъан къурдашын, оьзюню бети де саргъайып, шолай гёрдюм деп айта муну. Бар айтдым дей, салам бердим дей, саламын да къайтармай дей. Вагь, я, не болуп къалгъан сагъа, шулай саламын да къайтармайсан гьали деп айтып берип, биз ахыратдабыз чы, ахыратдагъылар ибадатдан гесилген чи деп айтып берип, шулай магъа жавапланды деп айта. Дагъы гьалинг нечикдир сени деп айтып сорадым деп айта бугъар. Ола мен къабургъа салгъан заманда мени башыма гелип малайиклер суал да этип магъа, магъа багъып сёйлейген къайдасындан да билдим мен, магъа олар бек тергев этилинежек, къатты суал болажагъын. «Гьей, къарт», — деп айтып берип, шулай бакъды магъа малайик деп айта. «Сен чи шулай гюнагьлар этгенсен, шулай гюнагьлар этгенсен, шулай гюнагьлар этдинг», — деп, шу мени бары да гюнагьларымны да, эрши ишлеримни де бир арлатып, барысын да шу къабурда гьисап-суалда магъа эсгерди деп айта. Сонг артда магъа бир уллу шулай къавушма уруп деп айта, чархым шу къабур от ялын болуп ялламагъа башлады деп айта. Сонг мени булан гьатта шу мени эки янымны къуршап турагъан къабур сёйлей деп айта. «Сен сени яратгъан Есингден уялмаймы эдинг? Уялмаймы эдинг Есингден? Сен де, мен де яратгъан Есибизден шу чагъынга да етишип, шулай уллу гюнагьлар этип турмагъа», — деп, бир къысыв къысды деп айта. Мени къабургъаларым шу гьатта бир-бирине шулай, шулай тутгъан заманда къол бармакълар нечик бир-бирине гире буса, шулай гирер кюйде къысды деп айта. Гьатта бувунларым мени Тах-тах деп бузулуп гетди деп айта. Шу кюйюнде мен къабур азапны ичинде къалдым. Шабан айны шу гечеси янгырагъан шу гече болгъунчагъа деп айта. Шу янгырагъан гече болгъунчагъа къалдым деп айта. Шу заманда шу Шабан ай гелеген гечесинде магъа бир тавуш гелди деп айта къабурума. Шу азапны ичиндеги заманымда: «Гьей, малайик, гётер энни гьали ондан о азапланы. Болду олар, таманлыкъ этди», — деп айтып, шулай тавуш гелди деп айта. Шу гиши оьзюню яшавунда бир гечесин ибадат булан, бир гюнюнде оразасын тутуп да оьтгерген эди деп айтып айтды. Шундан сонг Аллагьу Таала шу Шабан ай гелмекликни гьюрметинден, о Шабан айны ичинде бир гече юхламай къалып, Аллагьгъа ибадат этип, берилип, тавбалар этип, истигъфарлар этип, зикрулар салып, тасбигьлер этип, салаватлар салгъанына гьюрметине, бир гюн ораза тутгъаныма Аллагьу Таала шончакъы уллу къабурну ичиндеги азапдан мени къутгъарды деп. Бираз, къардашларым, Аллагьу Таала яратгъан чы бу Шабан айны. Аллагьу Таала берген жума гюнню. Аллагьу Таала берди Ражаб айны. Аллагьу Таала берди Макканы, Каъба уьйню. Барысын да муъминлени гюнагьларындан гечип, гечип, эркин болуп, рагьму этип, бола-бола туруп азапгъа тутмас эдим. Оьтгерип къояр эдим. Бир яманлыкъ этген заманда, бир хантавлукъ этген заманда, бу яндан Шабан айдан ораза берип къарай Аллагьу Таала. Агьа, бираз тергев этип, ибадат этерми экен. Бу яндан уллу сыйлы айланы берип къарай, сыйлы гюнлени берип къарай, дагъы сыйлы ерлени берип къарай. Мисал учун, Каъба уьй йимик, дагъы межитлер йимик, сыйлы Къуранны тюшюрюп, Аллагьу Таала бизге рагьму этмеге сюе. Гьар бир яндан Аллагьу Таала бизин, къардашларым, рагьму булан къуршамагъа сюе, эгер де биз оьзюбюз бажарсакъ. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашларым. Шу Шабан айгъа, Ражаб айда йимик гьюрмет этип, Ражаб айдан да бек белсенип гелеген Рамазан айгъа, Рамазан айгъа белсенип олтурмагъа сизге де, бизге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъанда йимик гьадисинде: «Аллагьым, сен бизге Ражаб айда да берекет бер, Аллагьым, сен бизге Шабан айда да берекет бер, Аллагьым, сен бизге бизин Рамазан айгъа да эсен-аман етишдир», — деп айтып, шулай дуа эте болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шолай дуалагъа, шолай сыйлы айлагъа етишмеге сизге де, бизге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашларым. Гьали Миъраж гече бир-эки билдиривлер этген эдим. Шунда жамаатда кёп экенге шо билдиривлени такрарлама сюемен, къардашларым. Дагъы Рамазан айда шунда кёп ата-ана бар. Рамазан айда шунда конкурс болажакъ уланланы, къызланы арасында. Дагъы муаллимлер ону биле. Дагъы тилев, ата-ана шогъар бираз бек тергев этип, яшларыгъызны уьстюнде туруп, шо бир якъдан олагъа поздравление, бир дагъы якъдан олагъа уллу мотивация, яшлар, агьа, мен артда къаламанмы, гьали мен этейим гьали, мен озайым гьали деп, яшлар тюгюл, уллулар да сюе олай затгъа етишмеге. Шолай бир яшланы онгарайыкъ, районный шу конкурсгъа, шо конкурсда биринчи ерни алгъан адамгъа, яшгъа берилежек, Аллагь буюрса, умрагъа путёвка. Аллагь учун бир адам, бир спонсор чыкъгъан, шону Аллагь учун мен беремен деп. Дагъы шолай путёвка бережек, экинчи, уьчюнчю ерни алгъанлагъа озокъда савгъатлар болур, оланы да бош къоймас. Шо саялы шогъар тергев этейик, къардашларым. Сонг да, къардашларым, мунда эсгерген эдим мен, гьар жума гюн, Аллагь буюрса, шунда охугъан яшланы жумалагъа чыгъаражакъбыз, насигьат этип болагъанлар насигьатгъа, болмайгъанланы хутбалар, намаз къылдырмагъа. Бу жума Расул-гьажи чыкъма тарыкъ эди, Расул-гьажи ёкъ, бир оьлюсю болуп, Халимбек авулгъа гетген. Ислам агъай да ёкъ, узрусу болуп, гючсюз болуп, Ислам агъай да ёкъ бу жума. Дагъы бу жума башгъасын чыгъарып къоярбыз. Шулай юрюлежек шу иш. Шулагъа дагъы бек ола ёкъ эди, була ёкъ эди деп айтып берип, бары да вниманиябызны тергев этмейик, къардашларым. Биз де шулай башлагъанбыз, хаталар булан, ошибкалар булан. Мунда англап къоярбыз ки, яшлар да бизге отказ этмейген кюйде шунда, шу гетген жума гюн Аллагь рази болсун, Абдулгьажи нечик юрютдю буса, шулай юрютмеге къаст этерсиз. Шунда чыгъажакъ яшлагъа да, сонг да имамлагъа да, сонг да оьзюмден башлап шулай бир билдиривюм бар, этме сюеген бир дагъы. Охугъанланы кёп гёресиз, къардашларым, сиз охугъанланы кёп гёресиз. Артында охулагъан Алгьамланы, Къулгьуланы, Къулаузланы етишер деп айтабыз. И яртысын оьтген заманда охугъан адам зант деп индемей бите алды, айрокъда алда охуйгъан адам тез битип къала. Артдагъылар буса етишмей къала огъар. Кёп болагъан зат бу, кёп болагъан зат. Бугъар эки причина бар бугъар. Биринчиси, артдагъылар озокъда нечакъы кёплер бола. Мен нечакъы охуйман, нечакъы Алгьамны деген. Болмай, болмайсыз булай охугъан адам йимик. Къуру Къуранны, арапский сёзюню уьстюнде турагъан адам булан тенглешдирип, нече керен кёп охусанг да, Алгьамны да, Къулгьуны да, ону заманы болмай охутмагъа. Бу причина тюгюл о алдагъы адам чалт охумакъгъа. Алдагъы адам имам болгъандан сонг, артдагъы адамдан да ойлашып, агьа, туалетге аласайгъан бола, аякъгъа олтуруп къавшалгъан адам бола. Шоланы да расчётгъа алып, лап бек де созмайлы, лап да тез де битдирмейли, орта кюйде, орта кюйде. Шуну юрютмеге къаст этейик. Шунда чыгъажакъ яшлар да, менден башлап, башгъа тюгюл, барыбыз да. Неге тюгюл десе, мен чалт охуп болагъаным учун, о янда гьаран Алгьамны охуйгъан адам бар. Къулгьуну охуйгъан адам бар. Шолар да етишер Алгьам, Къулгьу, Къулазланы охуп бите демек. Гьали бир керен биз бардыкъ, гьаждагъы бир уллу гиши, бир врач гиши. Гелигиз, гьаждан сонг бир тергев этейим сизин деп. Бизин полный бир булай тергеп, тергеп, затдан сонг гьатта юреклеригизни тергейим деп тергеп, ону алгъан бу затны не деп айта къарап? Кардиограммасына. Кардиограммасын тергемеге бир профессоргъа берейим деп берди. Профессор алды, булай этди, шарт деп ачды. Гьа, бир затынг ёкъ деди. Шарт деп ачды, бир затынг ёкъ деди. Шарт деп ачды, бир затынг ёкъ деди. Уьч де имамгъа. Артда, я, адам шо сама къарадымы экен деп, ёлдашларыбызны бири, я, къарап да битгинче гёзю тийген ёкъ, айтып къойду къарай, бир затыгъыз ёкъ деп айтып деди. Мен айтдым о заманда, бирев бир къоркъа туруп бир гьайкел гелтире чи бизге, къолубузгъа. Гьайкел гелтирген ёкъ, мен де шону этдирип бир къарагъан ёкъ. Агьа, бир заты да ёкъ. Я, шу бир яманлыкъгъа язылгъан гьайкел сама тюгюлмю деген кюю бола бир. Адам тапгъан зат да бир уьюнде ёкъ эди, бирев ташлап къойгъан экен, бир зарал учун деп къоркъуп гелтиреген кюю бола. Шогъар биз де башгъа сагьатлар булан къалмайбыз уьстюне. Шо ерде бир къарагъанда шо хайыргъа язылгъан гьайкелми, заралгъа язылгъан гьайкелми, шону биз де айырып билеген кююбюз бола чы. Шону уьстюне сагьатлар булан турмайбыз, оьзюню ишин биледир деп айтдым огъар. Ону йимик, имамлар озокъда чалт охуй бола. Чалт охуса да, о оправдание тюгюл. Оправдание тюгюл. Неге тюгюл десе, гьали къабурлагъа бардынг, биревге тазиятгъа абзарына бардынг, дуа этдинг, Алгьамны охуп битдирип, сонг сибирсенг яхшы бола. 100 адам имамны гёзюне къарап тура, действиясына къарап тура. Агьа, этеген, гьа, шу не эте экен гьали шу деп айтып. Алгьамны яртысына «Ийяка наъбуду ва ийяка настаъин» етишгенде сибирип къойсанг, инемей, ярты-юрту охуп къоя къара Алгьам деп айтып берип, менден башлап барыбызгъа оценка бережек. Шуну тюзлемеге къарайыкъ биз де. Бу биринчи билдирив эди. Сонг да, къардашларым, шулай основной билдирив, основной билдиривдюр. 7 октябрдан берли, къардашларым, гёресиз шу зулмуну этилип турагъан Палестинада бизин бусурман къардашларыбызгъа. Шогъар гечеси-гюню булан дуалар этебиз, сиз де этесиздир, этмеге де чакъырдыкъ, къардашларым. Шогъар булай зат да къыйын бола экен, нечакъы бола буса да. Арекде де турсанг, барып кёмек этип де болмайсан, къол узатып да болмайсан, материально кёмек этип болмайсан. Нече де бир гёрюп, этилип турагъан зулмуну да гёресен. Гелеген видеолар, суратлар, язагъан новостилеге гирсенг, къайда гирсенг, уруп оьлтюрюп турагъан бусурман къардашларыбызгъа да къыйналасан. Нечакъы бола буса да, къардашларым, къыйын масъала. Болса да, къардашларым, гьали шогъар гёре бир байлавлу этип, шунда гелеген жумагюн «Палестина гьар даим юрекдесен» деген темагъа багъышлангъан масштабный уллу мажлис этмеге сюебиз, иншааллагь. Сиз де арив гёрсегиз, къардашларым, шу уллу жума межит ичинде. Гелеген яссы намазда. Шугъар мен Аллагь учун гире тураман шу масъалагъа. Сизин де чакъыраман, бир манат акъчабыз да ёкъ шугъар бизин этмеге де. Болса да шу акъчагъа аркъа таямагъанбыз, аркъа таягъанбыз, къардашларым, Аллагьгъа. Биз, мен имам, сиз де жамаат, Аллагь буюрса, шугъар белсенсек биз, шугъар спонсорлар да табулажакъ, акъчалар да табулажакъ, къардашларым, шугъар. Шу иш де арив оьтгерилежек. Гелигиз, шу Масжидул Акъсагъа гьали болгъунча бизин ягъыбыздан къалгъан упущенияланы да тюзлей туруп, шу межит Аллагь ягъында нечик сыйлы межитдир. Шу топуракъ да нечик сыйлы топуракъдыр. Ва шу халкъ булан да биз бир экенибизни яшырмайлы, поддержка этип, зикрулар этип, дуалар этип, ялбарып, шо гечебизни бир арив белсенип онгарайыкъ, къардашларым. Валлагь, шогъар кёмек этер эдим, къол узатар эдим деген адам, муна Абдулгьажи бар, муна Абушгьажи бар, валлагь, шу мажлисге деп айтып берип, магъа тапшурсагъыз да, Аллагь буюрса, срок да уллу тюгюл, къардашлар, кёп созмакъны да маънасы ёкъ. Гьали Бараат гечелер де гележек. Шу Бараат, муна, Миъражны гечеси битди, Бараат гече башлангъынчагъа шу арада, Аллагь буюрса, шуну шу мажлисде этмеге сюебиз, гелеген жума гюн, Аллагь буюрса. Бир жуманы ичинде шугъар биз онгарылма тарыкъбыз, иншааллагь. Гьали шону мен шунда Миъраж гече айтгъан эдим. Шо мажлислерде, къардашларым, адамланы муштар этмек учун да, бир спонсорлар болса, шону ахырында бир шу Малый гьаж, умрагъа йибермеге деп бираз конкурс этип, шу гелгенлени арасында шу конкурсну этер эдик деп айтып эдик. Шу ерде эретуруп шу мажлис битмеген эди, бирев звонок этип, Сююн-гьажи, ярай буса, бир умра бизден, ёлдашым булан да деп, эки адам болуп бир умраны шолар бережек болду, Аллагь рази болсун. Уьйге етишип, уьстю мажлисни битмеген эдим, диванда олтуруп битмеген эдим. Бирдагъы бир ёлдаш чыкъды, Аллагь рази болгъур. Сююн-гьажи, бизин ожакъдан да бир умра, Аллагь учун деп айтып. Шугъар запаста бизин эки умрабыз бар, къардашларым. 10 умра болсун. Муна гьана шу мени билдирювюмню етишдиригиз 10 гелеге де, къардашларым. Нече болса да умралар кёплюк этмежек. Шо умраланы барын да шонда ойланмасбыз. Бирлерин сама шунда эртен намазгъа, именно эртен намазгъа гелегенлени арасында да ойнатма сюебиз. А шо конкурсда буса, Аллагь буюрса, азындан уьч сама умраны шо мажлисде оьтгермеге сюебиз. Дагъы ойналажакъ шо конкурсда. О саялы, къардашларым, сиз де онгарылыгъыз. Шо конкурсгъа, валлагь, мен умрагъа Аллагь учун мен де берме сюе эдим акъча деп, спонсировать этме сюегенлер бар буса да, муна гёресиз, шу яшланы да акъларын тутмадым мен, Аллагь рази берсин тюгюл эсе, яшлыкъдан садагъа этме сюегенлер бар буса да, ёлукъсагъыз, магъа болуп, Абуш-гьажиге болуп, Межит Касили, Нуруллагьгъа болуп, иншааллагь, шо савап иш болажакъ. Шонда ким Аллагь учун чыгъып барды буса да, гьар басгъан абатына савап болагъан иш. Аллагь шу мажлисни бир достойный кюйде, къардашларым, Аллагь учун, гёземеллик учун тюгюл, бир на высшем уровне оьтгермеге, шу Палестинаны гьакъындан кёп англамагъа, кёп насигьатгъа тынгламагъа бизге Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.